Khei, court aron ateng pulote 24 do. Arta plengtang dote, 21 sita abang pachelo. Ya, ladak abang itum Karbi a-riti-niti abang la kursenem kokpo. Lahai kadokave, lason athak lake example si, lang mene. Lahai kadokave chingvai chingsai abang ke rong isi angbong, rong alongsi. Ante. Pamu he mun nangli nangkarju abang ke, chunvekji ma pu alam nangli. Thak okang po. Nelitum la abang ke chunvekji pu abang ke neli do, athe, non CEM sir mata si siak tekanglo je nelitum next financial year pensi la kadokave abang ke klemji. Lalo pulote March, April, laso alamsi laso abang ke chunpo. Lapen ke political party along, isi a-political party along, le chitudun er nangpo abang ke nelitum kachingvai ke ave. Lapen kematha mek ta ave. Anuttin arong asar aphan le arjudun nangtum chiniji. Tebon sitame nelitum akhei along, nelitum khei aphan chesong mati. Nelitum political inghoi aphan le nelitum chesong. Nelitum inghoi aphan nelitum patiki. Inghoi along tame longle kali. Sitame khei abang reng nai. Laso apotsi nelitum akhei kachesong abang achunji tik abang nelitum abang ekleng ke. Nangchetong te atum ta dojai la. Ito. Nelitum basapi ahin pen kenangsot pete atum pon pachini pon ke lo. Ako ko, ilitum chethan hu rong isi pen pini ang ipak alam chethan hu hu titi. Tame labangso pini ang ke koson apor si ke-en nangji ma, koson apor si kethak nangji ma, kachipindeng nangji ma, non ove ke charli. Charliledet pen apotsi kachinine pen apot pini ang abang si nangji kipi atum ong lore. Lasi labangso pini ang pi apor ta do, thak apor ta do. Laso pini ang ke-en ahut ke, chomangkan ahut ba, kangno ahut, laso ahut, ne akesung ahut si laso ape arni ke-i lang. Apotsi ini arong ke ilitum ke-i chelongle. Lapen aparta, pini ang abang ke a-color ke, ake-er pini apotsi, pini chi-idun ham anke, lip ongchot. Pini ahut ke-i ke arong ke-i ke laso apotsi, pini ang abang ke non abang ke chi-i nangnelo. Mo akenang mutok pulo tangte, jadi ba kangno ason ba pini akesung ahut chi-i ponvek nangji ahut ason halason ahut le hala ke-en nangji atum pa-en pon nang. Ako ateng le ilitum sitame, ilitum ajutang abang chiklem pon nangsi, ilitum basapi atum ahin pen, ilitum aphan. Lapen mei meeting ahut, kisumar thangke man horman kiki, poho. Ante basapi arnai jongsi nangchetongdun pute, nanglitum la mei meeting ahut, nanglitum aphan kopilo, man nangpi nangji ke la. Oh, nelitum basapi atum aphan ke, nelitum aphan kipilek nangji ke, jambrong lo. Lapen apar sitame, konjari, lapen jir-i lason do pulo tangte, lason do tangte kipi tame. Seta hala rong asar atum pen arvak raprap, ake-er ta arvak raprap kipi abang ke, nelitum chelangno dak lapen kelang sitame langme-o-e. Neli men ke Sweety Timungpi, neli ke Duarbagori Basapi Amei along nangpi. Ini ingdeng hini along, rong asar amei, Karbi Rong Asar Amei along, nangchetongdun long pu tame, ning arong along pini ingdeng hini amang thek arni lo. Nangkethekdun long ateng abang ke neli ta ning arong lapen mesen lo, lapen vangjir pen aphu kimo ateng pensi non chingthum ponsi puthot Karbi atum tame methang anim rokom aram ateng kepapleng ponji aphansi alangtum kachesik kachedang. Lasi nelitum ta kachetongdun long pen puthot ning arong lo. Ata dunthu ke pini tongsekot neliphan aping kha abang ke itum kachinghon Karbi Anglong Autonomous Council EM sir, sita nangchetong nangji, sir Richard Tokbi, tame alangli tongsekot alangli mei prek dokok pen apot neliphansi puthot chetong tak pensi neli puthot dak nangchetong. Labangso alamthe along abang ke neli pudai abang ke non Karbi Anglong Autonomous Council Doctor Tuliram Ronghang, itum kachinghon a-CEM sir alangli non bor-i ponbomlo. La kadokave Karbi Rong Asar Amei atirikam Central Committee atum pen abang chingki chethan ponbomlo. Alanglitum pensi details abang ke longpon ikji, neli abang ke, pini lomso anat dak luhi ason si nangchetongdun chot, lasi lahai kadokave angthon alam abangke alanglitum pensi long-i.